Тӑван чӗлхе тимӗре те касать, тенӗ ваттисем. Тӑван чӗлхе кирек ӑҫта та чуна ӑшӑтать. Шӑнкӑртатса янракан чӗлхене сума сӑвакансем чӑвашла тавҫӑрман шӑпӑрлансем патне ҫитерме пултараҫҫӗ иккен. Елчӗк тӑрӑхӗнчен тухнӑ Зинаида Воронова кирек хӑш ӳсӗмри ҫынпа та пӗр чӗлхе тупма пултарать. Мӗншӗн тесен ятарласа вӗренмен ҫынна та ӑрӑмлама пултаракан чӗлхепе пуплет вӑл. Ӑстаҫӑ ӑна халӑх ҫи-пуҫӗнчи ҫырулӑхран тӗшмӗртсе илнӗ. Нухрат тенкӗсен шӑнкӑртатӑвӗнче шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине, Элккен шӑрҫа ярӑмӗсенче хӗвел шевлисен пӑшӑлтатӑвне асӑрхаса халӑх умне кӑларма вӗреннӗ. Чӑваш хӗрӗсен кӑкӑр умне ҫакмалли ҫуха, ҫуха, ҫуха ҫинчи эрешсене вӑт ҫакӑн пек вӗт шӑрҫапа илемлетеҫҫӗ. Мӗн авалтан ӗлӗк ӗнтӗ ҫаксем вӗсем хамӑрӑн упранса юлнӑ раковина каурисем пулнӑ. Халь ҫав раковина каурисене тупма йывӑр пулнипе халь ҫаксене металлсенчен касса тӑваҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак капӑрлӑхсемпе Зинаида Воронова предпринимательсемпе организацисене хыҫа хӑварса Мускавра иртнӗ Раҫҫейри чи чаплӑ чӗртавар конкурсра ҫӗнтернӗ. Вӑхӑтсем улшӑнаҫҫӗ, саманасем иртсе каяҫҫӗ. Ӗлӗкхи арчасем вырӑнне кустӑрмаллӑ кутамккасем. Вӗсенче ӗлӗкхиллех упранаҫҫӗ чӑваш хӗрупраҫӗн чи паха та пӗлтерӗшлӗ сумлӑ тупри. Эпир халь вӗсене ӑмсануллӑ куҫпа пӑхма пултаратпӑр. Ӗлӗк вара пилӗк-ултӑ ҫулхи кашни хӗрача качча каяс умӗнхи туприне хатӗрленӗ маларах. Ҫак вӑрттӑнлӑха паянтан Шупашкарти 203-мӗш ача пахчинче ҫитӗнекен шӑпӑрлансем те пӗлчӗҫ. Кӗнекене интернет урлӑ ӑша хывма ҫук вӑрттӑнлӑхсене чухлать ал ӗҫ ӑсти. Вӗсене кашни ачана хӑйӗн мӑнукне ӑс панӑ пек юратса каласа кӑтартать. Усал куҫ пӑвасран йӑлтӑр-ялтӑр тенкӗсем, тӑшман сӑнни тивесрен кӗмӗл нухратлӑ кӑкӑр ҫинчи ҫухасемпе амасем сыхланине пӗлтерчӗ. Еще раз. Молодцы. Хӑлхана ҫӑмӑллӑн выртакан ансат чӗлхе вӑрман пек пуян капӑрлӑхсенче ҫухалса кайма памасть. Ма тесен, несӗлсен чун-чӗрин хусканӑвӗпе капӑр ҫи-пуҫра ҫырӑнса юлнӑ пехил ҫак ачасен асӗнче нумай вӑхӑт шӑнкӑртатӗ. Иккӗленмелли ҫук, вӗсенче чӑваш юнӗ вӗрет. Ӑна вӑхӑтра вӑратмалла кӑна. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Далее, если.